Toi huzur, añára thík asé, training training dilam, beggún añárattún mozbut óiye ri. Añárare zodi bairor dece modot no goille, añára átiyar hoçé faiyum? Yián uggwá hotá no, abba? Decor mazé zaiyóre lorai goitte átiyar no laibo né? Laibo de no né? Hodún huzur, añára átiyar hoçé faiyum? Ruáingga hodún? Bangladecor mazé ehón kempor mazé hodún asé? 12 lak. Fottí zonore 1200 tiya, 1300 tiya matá gona mace mace háiddo der né? Der. 1300 tiyattún 100 tiya. Ho tiya? 1300 tiyattún 100 tiya. Fottí zone zodi mace mace, mace ek macot 100 tiya nizor decor mazé nizor zobinnán loibálla, nizor górgan faibálla, nizor modorasagín kúlibálla, nizor al kétir mazé al goríbálla, 100 100 tiya dola gorí no faijjó? Ho tiya óibo mace? Ho tiya óibo mace? 100 zodi 100 tiya dóri dile 10,000. Óine no? 1000 dile 1 lak. 1000 dile hodún? 1 lak. 1 lake dile, 1 lake 100 tiya dóri dile ho tiya? 100 lak. 1 lake 100 tiya dóri dile ho tiya? 100 lak. 12 lake 1200 tiya dóri diye. 100 tiya dóri 12 lake diye. 100 mazé 1 lak tiya ódde óile 1 lakot, 1 lakor mazé 1 kuthi tiya ódde óile 12 lakor mazé 12 lake 100 tiya dóri dile ho kuthi óibo? 12 kuthi. Endilla zodi ek bosór dola goille, Arkanor mazé zobin asé de, iyanor mazé átiyar añçai faribá né? Keén hoón? Faribó né añçai? Añárattú matát gole né? Noká goler? Ó bazi, eçé mana bát háidde, ín to hontú aiyér hóbor nái. Mana rizik faidde ín hái, matát demak ódde bodoli giyói. Musolman ódde íbattún akole ódde manúic ókkolore torbiyot di zana foribó, akole, akole. Fottí ekzon zar zar moto tete báfi soó na. Añára beggúne báfi sai, 1300 tiyar mazé 100 tiya zoma gorí dile decólla 12 kuthi tiya ek mace dola óde, ek bosór mazé ho kuthi tiya dola óibo? Hóde huzur, añárattú Pakistanor modot no faile añára decót keéngorí zaiyum? Pakistanor modot kiyólla lage de?